Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Афымца нхамҩа апроблема шыӡбатәу, уи азы шьаҿақәас ирбо иалацәажәеит асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр имҩаԥнагаз астолгьежь аҿы. Ҟәланырхәа ақыҭа «Мҩаду» ихьӡ ахҵоуп Аԥсны афырхаҵа аинрал Гиви Агрба. Апандемиа зегьы ачымазаҩцәа рыхәышәтәра знапы алакыз Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа рџьабаазы иалкаан. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аиԥылара мҩаԥигеит, уи иалахәын Амшын Еиқәа афымцамч анапхгареи аҟәшақәа рнапхгаҩцәеи. Аиԥылараҿы иалацәажәеит афымца нхамҩа аҭагылазаашьа. Афымцамч иаиуа ақәыӷәӷәара иацлоит аҭагылазаашьа шыҟоу, иаанхар, цәыббрамзазы апроблемақәа еиҳахоит. Аԥхын аамҭазы ауааԥсыра инырхуа афымцамч акыр иацлоит, убри аан изыхәҭоу аусқәа мҩаԥгамзар еиҳагьы ауадаҩрақәа цәырҵуеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган илҳәеит иарбан уснагӡатәқәоу имҩаԥгатәу. Афымца нхамҩаҿы иҟоу ауадаҩрақәа еицәанатәуеит ауааԥсыра афымцамч ахә ахьахырымшәаауа, иара акыр шықәса ирықәу ауалгьы ус иаанхоит. Абарҭқәа зегьы ирхырҟьаны ианаамҭоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзымҩаԥгаӡом. Аԥыза-министр Александр Анқәаб изакәанымкәа афымца ихшарҭақәа ирҿаркуа ацәаҳәақәа Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа алахәымкәа иҟам ҳәа агәаанагара имоуп. Иара убасгьы иазгәеиҭеит Амшын Еиқәа афымцамч аҿы аус зуа рхыԥхьаӡара шырацәоу. Аиԥылара алҵшәақәа дырзааҭгыло аԥыза-министр иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа аиӷьтәразы изыхәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаарц. Аҳәынҭқарра ашәарҭадараҿы афымца нхамҩа азҵаатәы иааннакыло аҭыԥ. Абри иалацәажәон асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы имҩаԥгаз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Жәлар Реизара адепутат Беслан Емырхәба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Афымца нхамҩаҿы иҟоу ауадаҩрақәа аӡбаразы иазылхтәу амҩақәа, ахаҭабзиара аиӷьтәразы иҟаҵатәу уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан астолгьежь аҿы. Уи амҩаԥгаҩцәа иазгәарҭеит афымца нхамҩа азҵаатәы иҵарны иқәгылоижьҭеи акыр шааҵуа. Астолгьежь иалахәыз ирҳәон есааира уи иацу ауадаҩрақәа рацәаны ишцәырҵуа. Еилкаауп, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара афымца нхамҩада изалыршахом. Ҳара имҩаԥаагаз аҭҵаарақәа иаҳдырбеит иҟаҵатәу аиҭакрақәа. Хазы-хазы акәымкәа, комплексла ада уи аӡбара залыршахом, иҳәеит асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Дамениа. Уи азҵаара мыӡбакәа, егьырҭ азҵаарақәагьы рыӡбара уадаҩхеит. Зегьы еимадоуп, зегьы еидҳәалоуп. Убри аҟынтә ари, нас, ҳара ҳакәӡам изыӡбо. Аха ҳара иҳалшогьы ҟаҳҵар қәнагоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иҳалшои ҳара? Ҳара аҭҵаара, аналитикатә усура ҳаҿуп. Абри ҳаԥсҭазаара аекономика аҟны иҟоу, егьирахь, азинҭҵаара аҟны иҟоу, аиҿкааратә анапхгара иҟоу, абарҭқәа анҭаҳҵаауа, аригьы цәырҵит. Афымца лашарагьы иаҭахуп анаукатә знеира. Убри знеишьас иамоу, ӡбашьас иамоу, убырҭ роуп ҳара ҳазлацәажәо, убырҭ роуп ҳара ҳнапаҵаҟны иҟоу. Олег Дамениа иҳәеит, иахьатәи астолгьежь амҩаԥгара ахықәкы хадақәа ишыруакхаз рыҭҵаарақәа ирынаҭаз алыҵшәа, хәҭа-хәҭала аилыргара, анаҩс уи ахархәаразы аиҳабыра рыдгалара. Ҳара ҳаҭҵаара иҳанаҭаз алҵшәақәа убри зегьы иааркьаҿны иҩны иахьа астолгьежь имҩаԥааго аҟны иалахәу зегь раԥхьа иқәҳҵеит. Дара ишрыдыркыло, ҳара ари шәыдышәымгылар ҟалом ҳәа ҳазраҳәаӡом, ираҳҳәеит ҳәагьы уи акы ус, уи акагьы алҵӡом. Ҳара ҳгәаанагара абас иҟоуп. Анаукатә знеира абас иҟоуп. Убри ари комплекстә знеира аҭахыми? Вот абарҭ комплекс иаҵанакуа ишьҭнахуа аганқәа руакы ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоуп. Иахьа ҳазлацәажәо атема имаҷымкәа ауадаҩрақәа ацуп, мышкала аӡбара залыршахом, ган рацәала иҭҵааны амҩақәа азыԥшаатәуп, лҳәеит асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр амилаҭтә економика аҟәша аиҳабы Хатуна Шаҭа-иԥа. Лара дазааҭгылеит имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа рҿы иалкаахаз ахәҭақәа ртәы. Иааркьаҿны еиқәҳаршәеит аналитикатә усумҭа. Уа 5 шықәса, 10 шықәса ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу акәӡам иаҳа иарбоу. Уа ҳара ҳзааҭгылеит иахьа иҟаҵатәу абри ашықәс нҵәаанӡа, актәи етап ҳәа уҳәар ҟалоит, иарбан шьаҿақәоу ихадоу. Уи алшара ҳамоума убарҭ ашьаҿақәа рынагӡара, ма акризис алҵра иацхраауама, иҟамлари ҳаргьы агхақәа ҳаузар? Убри азыҳәан аҳәара ҳамоуп, шәгәаанагара иахьа иҳаҳарц ҳҭахуп, нас ихарҭәааны абри аусумҭа апарламент ашҟа, аиҳабыра рышҟа инаҳашьҭырц ҳгәы иҭоуп. 2020 шықәса рзы асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр анаука-практикатә семинар мҩаԥнагеит. Темасгьы иалнахит акризис афаза ҿыц алшарақәеи аҭакқәеи ҳәа захьӡыз. Убраҟа иалкаан афымца анхамҩа аҭагылазаашьа азҵаара, ирылацәажәон уи алҵразы иарбан шьаҿақәоу иалыхтәу. Ҩышықәса ианырзынаԥшуа аҭҵаарақәа ирҿын, уи иалацәшәахеит иахьатәи аиԥыларагьы. Астолгьежь алахәылацәа аҭҵаарақәа ирыбзоураны афымца анхамҩа аиқәырхаразы зыда ԥсыхәа ыҟамкәа иалкаахаз ахәҭаҷқәа ааба ирзаԥхьан. Амшын Еиқәа афымцамч аоперативтә-техникатә ҳәаақәҵара аусбарҭеи арежими рзы адиректор Руслан Кәарҷиа иҳәеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аподстанциақәеи атрансформаторқәеи ироуа амчқәыӷәӷәара акырӡа ишыҳараку. Уи аԥыхразы ауп аамҭа-аамҭала алашара арҵәара залагалазгьы. Иахьа ауааԥсыра рхы иадырхәо алашара еиҷаҳауа рыҟаҵаразы афымцаԥхьаӡагақәа зехьынџьара иқәыргылатәуп, анаҩс ақәыӷәӷәарагьы маҷхоит ҳәа азиԥхьаӡоит иара. Аиԥылараҿ иазааҭгылан амаининг азҵаарагьы. Иахьатәи аамҭазы изакәанымкәа уи зхы иазырхәо рхаҭарақәа еилкаам. Уи азакәантә шьаҭа аҭаны аҟаҵаразы афымца анхамҩа аҭагылазаашьа бзиазароуп, аха макьаназы уи аҟаҵара залшом рҳәон аиԥылараҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҿы имҩаԥгаз астолгьежь аҿы, уи аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҿы. Ауаажәларратә палатаҿы алхрақәа мҩаԥысит. Заатәи алхрақәа мҩаԥган уаанӡа ауаажәларратә палата иалаз Ерик Рыштуни Жәлар Реизара адепутатс дахьалхызи Надежда Венедиктова лхатә гәаԥхарала дахьалҵызи инарымаданы. Ҩ-ҭыԥк рҿы иқәгылан еиуеиԥшым аполитикатәи ауаажәларратәи партиақәа рҟынтәи 10-ҩык ркандидатурақәа. Маӡалатәи абжьыҭира алҵшәақәа рыла Асҭамыр Ахба 21 бжьы иоуит, иара убри алагьы ауаажәларратә палата далахәылоуп. Иара ареспубликатә уаажәларратә партиа Аԥсадгьыл дахаҭарнакуп. Михаил Сангәлиеи Виачеслав Сақаниеи абжьқәа еиҟараны ироуит, убри аҟнытә лаҵарамза 24 рзы аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит. Лаҵарамза 19 рзы Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черкесиатәи ареспублика иаҭааит. Аделегациа напхгара аиҭоит анаукеи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Иара убас аделегациа аилазаараҿы иҟоуп акультура аминистр Даур Ақаҩба, Жәлар Реизара адепутат Дмитри Маршьан, хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Рисмаг Аџьынџьал, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Беслан Кобахиа. Аԥснытәи асасцәа ирԥылеит Ҟарачы-Черкесиатәи ареспублика акультура аминистр Зураб Агирбов, абаза жәлар ринтеллигенциа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵала аԥсуааи абазақәеи реимадара арӷәӷәаразы гәыԥҩык аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьан. Лаҵарамза 20 рзы Аԥснытәи аделегациа алахәын Ԥсыжа ақыҭаҿы имҩаԥысуаз еицырдыруа аҵарауаҩ, аԥсуа-абаза жәлар жәларбжьаратәи рассоциациа анапхгаҩы Тарас Шамба игәаларшәара иазку аусмҩаԥгатә. Владислав Арӡынба иарӷьажәҩан ивагылаз акомандаҟаҵаҩцәа дыруаӡәкын Гиви Камыгә-иԥа Агрба. Иара игәалашәара анаунагӡатәразы дахьиз Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан амҩаду ихьӡ ахҵоуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭа ашҟа уанцо, Гәдоу аӡиас нырцә инагоу амҩа иахьа инаркны ихьӡ ахҵоуп Аԥсны афырхаҵа аинрал Гиви Агрба. Ари амҩаду наӡоит Дәрыԥшь ақыҭа аҳәаа аҟынӡа. Аԥсны афырхаҵа ихьӡ амҩа ахҵара ахҭыс ирацәаҩуп Аԥсны ахы аҵыхәа аҟынтә зҽақәзыршәаз ауааԥсыра, еиҳаракгьы иҳаҩсыз аибашьра аветеранцәа. Амҩа иахьалаго игылоу адҵа аадыртит ашкол хәыҷқәа. Анаҩс иқәгылаз Ҟәланырхәа ақыҭа ахада Руслан Гәлиа инарҭбаан дазааҭгылеит афырхаҵа инысымҩа. Ашьҭахь Даур Ахба ихьӡ зху Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ ашҟа имҩахыҵит зегьы. Дара рыбжьара иҟан Гиви Агрба ибзиан дыздыруаз, ивагылан ицеибашьуаз ауаа. 1991 шықәса азыҳәан, декабр анҵәамҭазы ҳәа, Гиви Камыгә-иԥа МВД Абхазиа ҳахьышьҭаз днеит, Аршба Александр Ионович ҳәа аминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс иҟаз, убри иҿы аицәажәара рыман, селекторла саргьы исзаст, уааи ҳаҟны минуҭк ҳәа. Са саннеи, Гиви Камыгә-иԥа уаантә ддәылҵны дцон, ажәак ауп исеиҳәа. Сукәыхшоуп, иҳәеит, угәрагьы згоит, иҳәеит, аиҳабы иҟынтәгьы ацәажәара ыҟоуп, иҳәеит, абри ажәак уеиҳәоит, иҳәеит, мап умкын, иҳәеит, ус бзиоуп, иҳәеит. Еилыскааит сҳәан, снеит. Исарҳәеит, абас, абас ҳәа, аурысқәа рырхәҭа аабатәи аполк ҳазышьҭаз, Ачадара игылаз, СССР аилаҳамҭазоуп, иалҵны ицараны иҟоуп, убри абазаҿ иаанхаз абџьарқәа иҟоу 50% ҳа иҳарҭоит, убра аполк еиҿаҳкаауеит ҳәа ацәажәара ыҟоуп, Гиви Камыгә-иԥа дахагыларатәы, саргьы ивагылоу аӡәык ҳәа абас сыхьӡ ҳәан хыхьынтә. Иансарҳәа, мап зкуада, сеигәырӷьеит, ҳцеит, аиҿкаара ҳалагеит. Ашкол аҟны еиҿкаан Гиви Камыгә-иԥеи иааидкылон ақыҭа иалҵыз аибашьцәеи Ҟәланырхәа ажәытәи аҿатәи узырбо ацәыргақәҵа. Афырхаҵа ҳәа абас даҳгәалашәоит, избанда ихаҵара дуун, иламыс дуун, иааӡара дуун, аус аҟны аус ицауан, еиҳабыс дҳаман, абри ахаҵа инапы зкьымсыз акгьы ыҟаӡам. Иара амилициара аганахьоума? Амилициара аусура ҳшаҿыз иҟалаз жәдыруеит, аҳәынҭқарра ақырҭуа ҳақәлеит, Гиви Камыгәович убрагьы деиҵамхакәаны аԥхьагылара ҟаиҵеит. Иҩызцәа, иқәлацәа ҳаизганы аӷа хәымга ҳаиҿаиргылеит. Аибашьра инаркны зегьы ихеигахьан, аус дуқәа иухьан. Ҳара ҳқыҭаҿы ак ҳагны иҳамазаалакгьы ҳаԥхьа дгылан, ҿырԥшыга дуны дҳаман, дҳацәцеит. Аҿар иахьа игылоу абри иҿаԥшны, убриаҟара ауаҩра шьҭырхуа, абзиарақәа аҿар рзы иҟалуа, иара Аԥсны ҟанаҵы ихьӡ ыӡраны иҟаӡам, Аԥсны дахашҭӡом. Ашкол аҿы имҩаԥган ахәыҷқәа рымчала еиҿкааз аконцерт, ргәалашәарақәа рыла иқәгылеит аибашьцәа, аветеранцәа, анхацәа. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашьыжь асааҭ 9 рзы адырра роуит Аԥсны атәылауаҩ Зураб Гаиаев дшыӡыз ала. Аиқәырхаҩцәа ргәыԥ иаразнак аԥшааратә усурақәа ирылагеит. Аамҭак анаҩс Зураб Гаиаев иԥсыбаҩ ԥшаан Гәымсҭа аӡиас аҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә ҟәшақәа имҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан илган ахымца бџьарқәа фбеи, иара убасгьы аџьаԥҳани. Ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә еиҟәшақәа имҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа раан илган фцырак ахымцабџьар, убасгьы аџьаԥҳаны. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа инхо 1967 шықәса рзы ииз Ҷолариа Руслан Хәыта-иԥа иҟны илыргеит 18 патрони ахыҭра зцыз асистема Глок 17 аҵанакуа атапанча. Илгаз аҭҵаараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит атапанча 9З-тәи акалибр шамоу, азауад аҿы ишҭыжьыз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, аџьаԥҳаны акәзар ишеибашьыгоу. Ари афакт азы хыхь зыӡбахә ҳәоу иганахьала, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ашьаус хацыркуп. Хықәкыла иуҳәозар, изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани раахәара, рымазаара, рлагаҩагаразы. Аусеилыргара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Макаров асистема иаҵанакуа 9-18-тәи акалибр змоу атапанчеи уи иагои аџьаԥҳани ылган имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Алаҳаӡы ақыҭан. Ари абџьар идбалан Дәрыԥшь ақыҭан инхо 1992 шықәса рзы ииз Гәымба Денис Даур-иԥа. Аусмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа иаҵанакуа Пицунда ақалақь ашьаусԥшаара аҟәша аоперативтә еилазаареи ацу амилициеи русзуҩцәа. Аекспертцәа шьақәдыргылеит илгаз атапанча асигналтә аҟынтә аибашьыгатә шалхыз, иара атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьара аилаҳәара еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар, еибашьыгоуп. Атәылауаҩ Гәымба иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ирбо ашьаус хацыркуп, иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Изакәанымкәа ахымцабџьар аахәара, амазаара, аныҟәгара иаҵанакуа ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп Гагра ақалақь аҟны инхо Сиҷинаа Гәырам Иура-иԥа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан илыргеит асистема ТТ иаҵанакуа атапанча аџьаԥҳаны зцыз. Аус-лыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Атәылауаҩ Сиҷинаа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аа-патронак зцыз асистема Макаров иаҵанакуа атапанча ылган Аҟәа инхо, 2000 шықәса рзы ииз Ҷлариа Сандро Беслан-иԥа иҿы. Иара даанкылан Аҟәа аџьармыкьа хадаҟны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа аадырԥшит илгаз атапанча хымцабџьарны ишыҟаҵаз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго, уи иацыз аџьаԥҳаны акәзар, ишеибашьыго. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани амазаара, аахәара, аныҟәгаразы иаанкылоу атәылауаҩ иганахьала ашьаус хацыркуп. Сандро Ҷлариа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа инхо, 1974 шықәса рзы ииз Цкуиа Адгәыр Сардион-иԥа хаҭала иеимдараан идбалан аҳәаа ныртә иҭыжьыз аџьаԥҳаны зцыз атапанча. Атәылауаҩ Цкуиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ашьаус хацыркуп, иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Аоперативтә информациа нарыгӡеит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Иаарԥшуп даҽа цәгьоуракгьы. Уи ацәгьоура мҩаԥган изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иныҟәыргоз ахымцабџьар ала. Ацәгьоура аҭыԥ аҟны илган иҭырҟьаз ахқәа. Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан инхо, 1993 шықәса рзы ииз Анҭелаа Инал Владимир-иԥа иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 207-тәи, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацыркуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ ауаажәларратә ҭыԥ аҟны иҟазаараан Аҟәа Ешба ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу аҩны еихагыла аҟны изакәанымкәа имаз автомат Калашников 5,55-тәи акалибр ала ажәҩанахь дхысит. Атәылауаҩ Анҭелаа иаанкыларазы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәшеи Аҟәа араион амилициа аҟәшеи русзуҩцәа. Ахымцабџьари аџьаԥҳани ылгоуп, иара убасгьы ишьақәыргылоуп ацәгьоура аан иаанкылаз арҩашьыгатә маҭәашьаргьы идкыланы дшыҟаз. Аус-лыргара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аҟәа ақалақь ӡбарҭа-ӡбамҭала Инал Анҭелаа ахьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Апандемиа аамҭазы ачымазаҩцәа рыхәышәтәра знапы алакыз Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа рџьабаа азы иалкаан. Дара иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Очамчыра ақалақь Ахадара. Ишдыру еиԥш, ҩышықәса рыҩныҵҟа адунеи зегьы аҿы еиԥш ҳтәылаҿгьы аковид чымазара алаҵәаны иҟан. Абарҭ ашықәсқәа рзы Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ачымазара аԥырҟәҟәааразы иалнаршаз акырӡа ирацәоуп. 2020 шықәса анҵәамҭа инаркны ааигәанӡа ахәышәтәырҭаҿы аус зуаз аинфекциатә ҟәшаҿы ргәабзиара шьақәдыргылеит зықьҩыла ауааԥсыра. Иуҳәар ауеит, аҳақьымцәа уахгьы-ҽынгьы ирылшозгьы, ирылымшозгьы ҟарҵон ҳәа ачымазцәа реиқәырхаразы. Дара русура бзиа алкаан атәыла анапхгара рганахьалагьы. Ааигәа араион анапхгара аӡбамҭа рыдыркылеит аџьабаа збаз аҳақьымцәа зегьы рзы аныҳәатә концерт мҩаԥыргарц. Раԥхьаӡа акәны Очамчыра араион ахадара раԥшьгара ҳарҭеит, абас имҩаԥаагарц ҳҭахуп, шәышԥахәаԥшуеи ҳәа. Ҳәара аҭахума, ҳадгылеит иаразнак, избанзар уҩыза ахәыцрақәа ҳаргьы ҳгәы иҭан, абас ишԥеиҿаҳкаари аныҳәатә концерт ҳәа. Ари аҩыза ажәа анырҳәа, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭхеит. Аконцерт иалагаанӡа араион ахада Беслан Бигәаа аҳақьымцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит, ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа акыр ихьанҭоу рус аҟны. Конечно же, от лица администрации и от лица всех жителей Очамчирского района хотелось бы поблагодарить весь коллектив Очамчирской ЦРБ. Пользуясь случаем, поздравить Кишмария Мадону Карбеевну с присвоением ордена Ахьӡ-Аԥша. В период пандемии вы все, рискуя своей жизнью, спасали чужие жизни. И все мы это ценим. Араион ахада ахәышәтәырҭа ҳамҭас иаиҭеит 100 000 мааҭ аԥара. Иара убасгьы амедицина аусзуҩцәа зегьы иранашьан ашәҭшьыҵәрақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Аконцерттә программа аҳәаақәа акыр иҭбаан, еизаз рҟазара ддырбон Аԥсны еицырдыруа артистцәа. жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль «Ерцахә» инанагӡеит ахәаԥшцәа бзиа еицырбо акәашарақәа. Аконцерт ззеиҿкааз ахәаԥшцәа ракәзар, иҭабуп ҳәа ахырҳәааит русура ахә ҳаракны иахьыршьыз. Даара иаҳгәаԥхеит, Очамчыра араион ахәышәтәырҭа ахьӡала даара иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит Очамчыра араион ахада. Еиҿызкааз зегьы, ицхрааз, иҭабуп идуӡӡан еиҭахгьы исҳәоит. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ, амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 10-15, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.